Hinkhe nono tabuk phunuknai jeta Axis Bank ni jeta pin generate bo bahai khe khwlainai. Hinkhe norok nukha na jeta Axis Bank account, jeta current account ni, amo ang norokno phunukha video je bo bahai khe unboxing video norok nukya hwnkhe ang description o ri rwnai. Hinkhe naidi obo wngkha kaisa Axis Bank ni application, hwnkhe o jaga click khaikha hwnkhe oro to balance show khaio, hinkhe ang oro login khainai, login khainani o jaga nwng fingerprint phano tonwi mano. Hinkhe aboni yagulo hwnkhe open wngkha, open wngmani yagulo hwnkhe o jaga o norokno phunukgano jeta pin chwng generate khaina bagwi online twi bomo hai khe khlainai abono twiwi tinini video. Hwnkhe oro debit card o click khaidi, debit card click khaikha hwnkhe o jaga o set reset pin norok nukha na, ah jaga click khaidi, click khaikha hwnkhe tam phainai gana. Hwnkhe o jaga o tam nuk hwnkha khe o jaga jeta platinum debit card ni show khaio o jaga o. Hwnkhe obo hwnkhe jeta Visa Business Classic Debit Card hinwi norok nukha na. Hinkhe obono no chwng bomo hai khe chwng tini reset khlainai. Hinkhe aboni bagwi set pin o click khaidi. Set pin o click khaikha hinkhe o jaga o sao, "Please enter four digit pin." Hinkhe o jaga chaita digit ni pin no nwng tonwi di. Hinkhe ang oro tabuk chaita digit ni pin no toninai. Hinkhe aboni yagulo continue. Continue khaikha hinkhe o jaga login ni button no click khaidi hinwi sao. Wrong hinwi sao, ang kisa tei kubui ni pin no ma swinai. Ang pin pogwi tongkha. MPIN. Hwnkhe success wngkha. The pin for your debit card aswk aswk number has been successfully hinwi ang bono screenshot buina rwkha. Hwnkhe ekdom kwlai norok nukha na jeta debit card ni pin bomo hai khe pin generate khlai.